Yo, people. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Yo. Fyrtårniu sammukaleraluarat sila pikkunaassineq. Grantimut kaalialakkaatik. Tysklandimi pisiniaq. Nuan. Bye. Imaakkami. Imannak anorisiortarpugut maani. Nerilerpugut grillimi. Pause time. Pause. Skål. Skål. Taasissagut takkukkami. Iluarnerpaalaaleq. Kiariinga. Motorvejkuuleriaratta. Aallasappugut. Ja, ja. Ima soqutiginartunut isaqarpit iluussiorun. Joo. Pauserat kiatseruloortorsuul. Ja, Middelfart angulerparput. Nan. Aajuku muuttussuagut. Uerta. Aajuna. Pausertugut. Skål. Videoliortarput. Obligatorisk. Aa. Ikaartarfik. Ikaartarfeerannguaq. Siunnikuasi, takulivissuasi. Amen. Joo. Angerlarserpit? Joo, Fynni. Aa. Ii, suli Fynnimiipput. Naa, qimappa. Ainga. Flensborg. Uku svinepest paasiniarsuataaraat. Paasisaqalaarpugut. Aa. Atuffatilaassuassi. Aa, atuara. Taku qanorooq. Afrikansk svinepest maaniikkamigooq. Aa, sel ilaassi. Kaali Niviugaatin salikkusunngikkai. Soo. Inginnia. Millionærerpugut. Qujanarmi toqorarlugit. Tamarmik soorlu aattornikukujus. Taqilerpaarunoorpit. Oo! Napisooq. Tin, tin, tin. Pitsaarpasippunga. Eqaappasingaarami. Tassami tasittaartarama. Imaaliornerit, ting, ting, ting. Misiliileqaaq. Arpallunga. Qaa. Aa, ais. Unniaaluk. 30 kilometerinnanngorpoq. Tysklandimi apuunnissarput. Ai, puulukke. Nuiniang. Ai. 60 kilometer. Aa, kilometer. Kilometerinnanngorpugut. Republiken Deutschland. Iserpugut, videoliukatappunga. Aa, isertugut una Deutschland. Skål. Prost. Tikilluarit. Tysklandimi iserputit. Iserpugut. Nikingaarnani ila. Ortuttuuppoq. Ittaqutaat. Ja, ja. Ja, ja, ja. Apuuteqaagut. Aa. Qiimmappugut. Aajuna iserfissarput Fleggaard. Fleggaard. Ingaalaanngillikani. Aqagu pisiniarfissarput. Ilakkaruparnermut. Attitudersuit qimalaarsinnaaviuk biilini? Ii. Tyskland orpiit kusanarnerit. Aaku, qallunaat allaqqasorsuaq. Pinut. Aa, quuqqusaanngitsoq. Minus. Aa, aajuna pisiniarfissarput. Fleggaard. Nerisarfipput naasikkaniippoq. Iluaq. Ukutut pisiniartigissuugut. Ii. Aajuku paasiniaasut. Sumi paasivisiuk? Tæskin. Qaa. Aajuku Maxwell. Taakku. Angisuumik kisullu. Naamik. Alianaak. Qangattalaarluta maaniikkatta pisorujussuugut. Peqqinnarput. Isaasuaannakka mamarisakka. Tradition. 20 kroner. Aap, uanga allanik. Immilaalereerput pisiassagut. Uulia maani akikinnerut. Sultiki uulia. Naa, alaa. Qaa alaannginnarnagit? Naamik. Sisiniarneq inugasaarput pinsertut. Equutissia. Energikassi 100 kroner. Kuultit 77 kroner. Massakkut siortit alakkarpagut viinnerpassuit. Arlaannimmiaq pisissaaq. Paajani immaatsigit suutavaanillu ulikkaalereeqqaarput. Suutavaanerpoq. Paajat assigiinngitsorpassuit. Ussiinialersut. Sutulerpisi? Atagu. Tyske vignetskort. Imeruminaq. Karl Franz Susilerpit. Tupa siparnaq. Ulikkaaqqalu. Taamaallaat 600. Upertaumagaanni. Aamma pisiagut. Ta, ta, ta. Akisuusa 2500. Kisianni karsi marluk, baaja karsi pingasut, Lykkebrus karsi pingasut, sodavand karsi pingasut, energi karsit sisamat, ginnit, viinnit, viinnikarsi, sikaat. Arfinillit. Ajupajung. Ja, susigavit? Sikaat 50, katikkut silammut pilliutissakka, immaqa fiskelilaarpoq, uununnaai. Ja, Kaalimummiuna susigavit? Kaalimut. Tupa 50. Immaqa pujortuunnginnerussavarput taanna. SO-qarami. Tassaunungu tassa. Aqainungussavatit. Kanngunat. Obligatorisk. Uanga. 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 Risti hotdogit toqqammerama illigerpiannginnami. Shuit. Ammarusukkaa. Qaliataartoq. Ei. Assaam ammarusukkaa. Aa, savimik ammarniarpakka. Una killeqartilluarusuppara. Aamma piloorukku. Aa, alinnersus. Kukinnimmi. Aa. Ha? Aa. Oi. Ja, ja. Nerereerat uterujoorpugut. Ikipilooratta. Angerlarsiummerneq. Angerlamut 160 kilometer. Ila. Silal maani nuanniisa. Aa. Kusanaasa. Cykelerrattorsuuvoq. Angerlamut. Angerlarsilaarpugut. Se, uanga, uangaasiit. Mattattorialerpugut. Auffami. Juhu. Sorujoorpugut. Ikaartarfikkoorpugut. Erinarsorujoor. Aqqutaa tamaat tamaat erinarsorujoor. Road trip. Finnimut angerlaqaagut. Lillebælt kujatinnguani. Ui, pause. Assilaannaassarujoor. Aa. Ingasaal. Kaapaanna allaqatigiinnga. Kaapakkut. Kaapakkut. Apuukkatta niuersuipallak. Nioraassuipallak qanoq oqartarpa? Eqqussuit. Eqqussuipallak. Apuukkatta ukununnga ilioralerpai isigagut. Mokait. Isikkunikkallarpoq luksus nillataarunilliuk. Ingasak. Aliana taamatut ila. Ila qangarsuaq Tysklandimi pisiniarpugut. Juullilersoq. Asa. Juan qalakkami. Mattattuutileqaagut. Sindssygt. Mamaunat. Isigaluni. Silagissiatta. Amarsaanniaqaaq. Neeruttakuli. Hallo. Kiisami Kaappup biiliani video aaqqippugut. Nuussisinnaanngorluta. Video tullia piarilaarpoq sukkanerulaarama. Ajunngilaq ukuukkut ulapittut mersarujoortut. Ivi koncertertussaagatta. Patserpas. Torrak. Aamma Kaapaanut ulapippoq. Uanga pulatinneersarakku. Ajunngilaq. Qujan isiginnaarassi. Tulliani takuss. Tulliani takuss. Kaaliami. Kaali pariarniai. Kaali nakkataa ilaavoq. Bye. Bye. Takuliariuk. Takuliariuk. Bye. Bye, ajunngilaq taagama. Bye. Bye.